Like vital, just gotta be proud. Hi, Nilo. Hi, Alpha. Hello, guys. Hi, Miss you, Nori. Hi, Mike. Hi, Riaz. Hi po. Guys, magsakan nyo na ako. Hello, ID number. Hi, Enon. Hi sa Prime. Hi po. Hi, selfie to quota. Nawagin ni Mama. Diamond radar, radar, radar. Hi, Ryan. Kanina pa ako nagbagsak. Oy, wala ka pa binabagsak. Wala ka pa binabagsak, Makoy. Hi. Sino ba to? Isa na to. Hi po. Oh my God. Wait nga. Hi, Hawat. Baka magbagsak ka na. Sakit ng ano ko. Likod ko. Hawat, magbagsak ka na ba? Need ko kumota today. Hi po sa ID number. Hello, Senpai. Hi po. Hi, Senpai. Hi, Heart Club. Hi, Don Rosas. Hi, Paul. Hawat, nagbagsak ka na sa akin. Hi, the big one. Hello. Hi, Biloy. What you know? Ay, buwisit may langgam siya. I think magaling ka po kumanta. Hindi po ako kumakanta. Hi, Gabdang. Hi, Pang. Nandun yun ako, guys. Hi, Abdul. Hi, Davies. Hi, Anthony. Hello po, Kuya Anthony. Hi, the big one. Hello. Hi, Anthony. Hi, Lee. Hello po, Kuya Lee. Hi po. Hi po, Kuya Lee. Hi, JS. I'm a pizza for you. I'm a miss. Hi, Lee. Nandun ka pa? Hi, Emanski. Hi po. Kamusta po? Guys, baka bagsakan niyo ako kahit ilan lang.